Чӑваш Енре кӑшӑллӑ вирус ҫаклатнисен йышӗ 6055 ҫынна ҫитнӗ. Паян тата тепӗр 55 ҫыннӑн кӑтартӑвне кӗтеҫҫӗ. Усал чиртен сывалнисен йышӗ ӳсни те савӑнтарать. 3300 ытла ҫын ку амака парӑнтарнӑ. Шел, ҫын пурнӑҫне те илсе каять вирус. Вӗсен хисепӗ 48 ҫынна ҫитрӗ. Паян 23 ҫыннӑн ӳпкине искусствӑллӑ майпа сывлаттараҫҫӗ. Чир парӑнмасть-ха. Унпа малалла мӗнле кӗрешмеллине Чӑваш Ене кӑшӑллӑ вирусран сыхлама йӗркеленӗ штабӑн черетлӗ ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Асӑннӑ амак сарӑлассипе Раҫҫейре 26-мӗш, Атӑлҫире вара 5-мӗш вырӑнта тӑратпӑр. Ҫавӑнпа та кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ чарусене пӑрахӑҫламалли иккӗмӗш тапхӑра хӑҫан килессине хальлӗхе калама иртерех. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен стадионсемпе вулавӑшсене, уҫӑ пӑлтӑрлӑ кафесене, пысӑках мар лавккасене ӗҫлеме ирӗк парсанах республикӑра каллех чирлисен йышӗ ӳсме пуҫланине каларӗҫ ларура. Талӑкра вӑтамран 60 ҫын ҫак чире ҫаклатать. Яланхиллех Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта коронавируспа аптӑракансем нумайӑн. Районсене тишкерсен чи чӑрмавли Шупашкар районӗ. Кунта пӗр талӑкра тӳрех 7 ҫынна кӑшӑллӑ вирус ернӗ. Элӗк районӗнче 3, Канашпа Йӗпреҫ тата Етӗрне районӗсенче икшер тӗслӗх шута илнӗ. Ку мур ытларах 40-49 тата 50-59 ҫултисене ҫулӑхать. Чирленисенчен 13 ытла проценчӗ медицина ӗҫченӗсем. Чӑваш Енӗн тӗп санитари тухтӑрӗ Надежда Луговская пӗлтернӗ тӑрӑх, паян кӑшӑллӑ вируссӑр пуҫне ӳпкен икӗ енӗн те шыҫнипе тата шӑнса пӑсӑлнипе аптӑракансем те йышлӑ. Хӑш-пӗр суту-илӳ ҫурчӗсене ӗҫлеме ирӗк пани пӗрре, анчах вӗсем йӗркене пӑхӑннине тӗрӗслесех тӑмалла. Ку эрнере апатланупа суту-илӳ ҫурчӗсем тата транспорт мӗнле ӗҫленине тишкерме 100 ытла хутчен ҫула тухнӑ. 400 ытла асӑрхаттару ҫырнӑ. Чир ан сарӑлтӑр тесен мобильлӗ ушкӑнсен ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Чӑваш Енре ятарлӑ ушкӑн пӗр эрнере 340 вырӑнта пулнӑ. 70 ытла протокол ҫырнӑ. Тӑвайпа Комсомольски районӗсемсӗр, Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисемсӗр пуҫне ытти районпа хулара протоколсем ҫырман. Ҫав вӑхӑтрах кафесемпе столовӑйсене Тӑвайра пӗрре те тӗрӗслемен, Шӑмӑршӑпа Вӑрмарта 4-5 предприятире кӑна пулнӑ. Общество транспорчӗсене Шӑмӑршӑра 2 тӗрӗслев ирттернӗ-тӗк, Тӑвайпа Хӗрлӗ Чутайра пӗрре те. Ларӑва хутшӑнакансене пляжри ӳкерчӗк те пӑшӑрхантарать. Унта ҫӳреме ирӗк паман пулин те, ҫыран хӗрринче лӑк тулли халӑх. Атӑл леш енче те ҫынсем кӑткӑ пекех хӑвӑшеҫҫӗ. Маскӑсемсӗр, пӗр-пӗринчен аякра тӑмаллине пӑхӑнмаҫҫӗ, территорие варалаҫҫӗ, пушар хӑрушсӑрлӑх йӗрки пирки те манаҫҫӗ. Республикӑн тӗп хулинче ҫеҫ мар, Сӗнтӗрвӑррипе Куславкка, Етӗрне районӗсенчи пляжра та халӑх хӗвӗшет. Шупашкар пляжӗсенчи шыва хӑйӑра илсе лабораторире тӗпченӗ пулсан, ыттисенче кунашкал тишкерӳ пулман. Вӗсенче ӗҫмелли шыв та ҫук, ҫӳп-ҫап, каяш пухассине йӗркелемен. Хӗрлӗ лапам та халӗ ҫын пухмалли вырӑн. Кӗвӗллӗ шыв сикки патӗнче хӑть кӑнтӑрла, хӑть каҫпа ватти-вӗтти пухӑнать. Юлашки эрнере лавккасене кӗнӗ чухне ҫынсем маска тӑхӑнманни те пӑшӑрхантарать Роспотребнадзор ӗҫченӗсене. Чир-чӗр малалла сарӑласси нумай чухне хамӑртан та килет. Тӗрӗслевсем ытларах пулмаллине, йӗркене пӑсакансене явап тыттармаллине палӑртрӗҫ ларура. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Спиридонов.